Helo, siamai. Wel, heddiw ni'n paratoi gorgimwch gyda mayonnaise chorizo. So, ar y seit bach syml yn defnyddio cytiw tenau iawn a cytiw tempura. So, i ddechrau byd newn ni dechrau paratoi ein chorizo ni ar gyfer y seit. So, mae'n dod fel hyn. Okay, bydd papur ar tu fas. Mae wedi gorchuddio. Gwch chi gweld, chi'n torri fe. Chi'n gweld y papur. Newch yn siŵr bod chi'n tynnu hwnna bant. Okay? Bod ni'n gallu darn fel hyn. Chi'n gweld lliw lot mwy golau. Okay, so, gyntaf bydd ni'n wneud torrwch y chorizo'n denau. Ni'n slices fach, neu ciwbiau. A wedyn, gawn ni adio hwn at Prynhawn sych. Sym olew yn y eto, okay? Nesaf, gawn ni adio bach o wynwnsyn. Mi'n defnyddio wynwnsyn coch. Ond lan i chi beth chi'n moyn defnyddio. Okay? Slisio gyda'n antena. Mewn at y chorizo. Okay? Clob o garlleg. Dych defnyddiwch eich llaw, wedi pilo, a gwasgwch e. Mae'n just torri'r garlleg. Gawn ni adio hwnna at y Prynhawn. At hwnna wedyn, gawn ni adio cwbl o pupur y coch. Neu gallwch chi defnyddio rai fawr fan hyn sydd wedi dod yn jar, wedi pilo. Lan i chi beth chi'n defnyddio. Bydd y pupur arferol yn iawn hefyd. Asgwyd hwnna'n fwydi. Ar ôl i fe coginio cwbl o fynydau, deitha lawr coginio tebyg hwn. Chi'n gweld mae'r olew yn dod mas o'r cig. Chi'n mewn hwnna sy'n blas ar gyfer ein mayonnaise ni. Okay. So, gawn ni cytio ymlaen nawr a'n cytiw tempura. So, nifer hafal o blawd corn a blawd plaen. Okay? So, da fi 50 gram fan hyn, mae'r reseit yn gweud 25 gram, ond lan i chi bydd chi'n faint i chi moyn coginio. Okay? Gyna dŵr sparkling. Okay? Pidwch chi defnyddio dŵr arferol, chi moyn y sparkling water yma. A wedyn, gawn ni cymysgu hwnna at ei gilydd. Fi'n gwybod faint o dŵr sy'n eisiau yna fe, cos ni'n mynd wneud lot o'r cytiw yma, ond gatre dilynwch ar y seid a gewch chi y texture iawn ar gyfer y cytiw. Okay? Ddim yn mwyn i fe fod rhy tena, ddim yn bod yn rhy drwchus hefyd. Tebyg iawn i paint. Fi'n gweld e dod at ei gilydd, jyst yn eich yn siŵr bod e'n llyw'n. Dim trwmp yn y fe gwbl. Mlaen at y gorgimwch, wedi pilo, a chi'n gweld y cefn yna, mae fflap bach dy fe fan hyn, chi'n gweld, fi wedi gymeryd y fein mas. Okay? Newch yn siŵr bod e wedi gymeryd mas, hwnna yw stumog y gorgimwch. Chi ddim yn moyn bita hwnna. Ffraier bach dyn ni fynd yna yn twym, 180 grad. Os nag oes ffraier gyda chi i gyntrolo y tymheredd, gallwch chi defnyddio sosban, ond yn y sosban, cadw'ch llygad bod e ddim yn mynd i gortwymo. So mewn o'r gorgimwch, wneith rhain coginio'n eitha gloi, tua 2 funud. Wneith chi'n gofalus gyda'r olew twym. Ar ôl funud bach, rhowch ysgwyd bach, rhowch y taps bach i gwylod o hwn, jyst i ryddhau o'r gwylod y ffraier. Tra bod nhw'n coginio, yn ymlaen a'n mayonnaise. Prosesu'r bwyd bach gyda fi fan hyn, os oes i'n fawr bach i gatra gyda'n haws. Mewn beth o'n gymysgu fan hyn nawr sydd wedi oeri ychydig. Flawr ar i fen. Gyna gwasgwyd. Chi ddim yn moyn i fod yn llyfn iawn, chi moyn darnau bach i fod yno fe. Okay. Ac yna chwied o hwn, ac yn i adio fe wedyn i mayonnaise. Just mayonnaise arferol mas o'r jar. Okay. Ni'n adio blas y chorizo ar hwn. Yn gorau wedyn i gadael hwn i orffwys yn cwbl o funudau. Jyst i gymeryd y blas mlaen. Cyrraedd gallech chi i adael y gorau, ond unwaith bod e wedi paratoi, gallech chi adael hwn yn y ffridge yn cwbl o diwrnodau. Yn iawn i bita wedyn. Mae'n neis iawn gyda chips hefyd. Mae'n bach yn wahanol. Gorgimwch nawr, i ddechrau dod i'r top y ffraier. Chi'n gwybod wedyn maen nhw wedi coginio. Mas, lan i bach o papur. Mae wedi sticio. Asgwyd bant yno. Twtch bach o halen. Chi'n sylwi fi heb wedi halen lan gyn llaw. Fi moyn i nhw fod yn crisp iawn, okay? So, gymryd ni bach o'n chorizo ni gyda. A'r blat. Gyna cwpl o'n prawns fach ni. I ysgwyd mlaen. Bach o salad fresh. A cofiwch cytiw, lemon. I orffen bach o halen eto. Na chi, reseit fach gloi yn defnyddio gorgimwch.